Tarrafal, ma sempri é bazofu si. Ya. Ka pode fuma ku bazofu tanbe. Na, kel é klaru, sempri bazofu, ya. Pa tenta ganha. Tô brincando. Miguel Semedo, né? Ya, Miguel Semedo, ya. Ele dor nha fidju, kriou-me só sen pai. É un dor nha mininu, kriou-me só sen bu pai. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu spesial, Miguel Semedo. Ya, prazer Anilton. E sta Miguel Semedo sim, ya. Ser ben-vindu na Tarrafal. Ya, dja N sta dja pa N sta dentu Tarrafal y ya, dja sabi ma. Abo mi pa nu da-u rejistu tarrafalensi pamodi dja N odja-u uns 3 bes pa li. Ah, ya. Era bo mesmu. Bu gosta di kel sidadi li? Ya, N gosta sim, N gosta txeu di Tarrafal mesmu. Ago, ken é ki é Miguel Semedo? Ya, Miguel Semedo é un joven normal si, ya, fidju di Santa Catarina e nasidu kriadu na Santa Catarina, na Somadu, te. Dja ku tempus mi N ta diskubri talentu sobri múzika, kes sena la, dja N kumesa ta faze alguns trabadju, pur isu kel-la ki é Miguel Semedo, un gaju sinplis tanbe, tudu normal si oze. I na ki zona pratikamenti ki bu nase? Ya, normalmenti N nase na zona di Achada Tosa e na lokalidadi di Somada tanbe, zona di Achada Tosa, interior di Somada, ya. I bu ta rikorda modi ki kumesa bu influensia na múzika, modi ki, kuzê ki leba-u a faze múzika? Ya, normalmenti múzika kuazi, kuazi un kuza N pode fla kuazi sta na sangi, pamodi asi, Tipu, N ka txal na kaza, ma kuazi N atxal na kaza, pamodi nha avó éra tokador di gaita, tu Nha avó éra tokador di gaita, N ten alguns tiu tanbe ki ta ki ta kanta. Nton, mi kandu ki N ta kria, N atxa-s tudu, N pode fla-u pratikamenti nha avó dja moreba i dja ka tinha algen asi, má N tinha alguns tiu, primus na Mérka ki ta kanta. Nton, ku ténpu, i mi N kumesa tanbe na kes brinkaderas di múzika la. Te N tinha un portátil la, te N tinha un portátil ki N konsigi la, nton N kumesa ta brinka ku kes séna la. Nton, dipôs, kandu ki N ta xinti, kuza dja bai más a sértu. Bu staba déntu del. Ya, ya. I kandu bu kumesa sériu, foi ki jéneru muzikal ki más akarinhou pa faze múzika na altura? Na, desdi, desdi sénpri ki N kumesa na brinkaderas di múzika, Mas e R&B ki ate inda oji N sta nel, N ta foka na R&B, ya. Exatamente. Nton é bu múzika é ten ten txeu melodia, é txeu melódiku, né? E undi ki bu ta inspira óras ki bu ta kria bus letras? Na kuzê ki bu ta inspira? É, normalmenti nhas letras, nhas múzikas é tipu é tudu é faktus real, atu é múzikas é kuzas ki ta kontese txeu i dipôs mesmu ki ka ser nha stória pode ser stória di un otu algen. Pur isu ia tudu kes sena la, tipu N ta odja un kuza si ki pasa, un kuza ki ta kontise si, N ta djobe kes stórias markantis asi, otu ei dja é di la ki N ta konsigi dizenvolve nhas letras i tanbe letras ki N ta faze é letras pa ser aseiti na kualker instituison i tanbe letras ki ta toka kualker korason, mesmu ki bo ka ta kurti stilu R&B bu pode gosta di kizomba, ma dja bu ta oia nha múzika mesmu bu ta fla, na gaju kela múzika la é fixi, otu ei. I nunka bu ka bu ka insaia di bai pa kel parti más tradisional, un batuku, un morna, un koladera, nunka ka pasou na ideia pa bu splora kel jéneru la? Ah ya, batuku tanbe, pa N fala en si di batuku, mi era, N ta staba nun grupu di batuku ki é di Fonte Lima, te es parse na nha videoclipe Mudjer Kabuverdianu. Nton ki grupu Txabi Nobu, N ten xis tenpu na batuku, mi mesmu mi rejistadu mesmu na kel asosiason la Fonte Lima. Yeah. Nton, nton tradison sta na kasa. Yeah, sta sta. Ago bu fla ma bu avô ta tokaba gaita i bo? Ta tokaba gaita. Bu ka envereda pa kel ária toka gaita ou na kaza kantu bu kria ku esa gaita? N ka konsigi pamodi nha avô ta fla ma gaita ma tipu ma furtadu na morti. Kes sena la nton na morti nha avô ma furtadu gaita i N ka atxa ma normalmenti ami senpri N ta fala ku nha avô si senpri N ta fla mi si N atxaba gaita na kaza oxi mi era tokador di gaita N ten kel bastanti mural propi pa kila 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 era fixi era N ka tivi kel oportunidadi go di atxa na kaza si pa N kuza si ma ya na mesmu N sta dentu di musika. I bu ta dumina algun instrumentu ou nen pur isu? Ya, N ta dumina sin, N ta mora i viola N ta mas N intendi mais ou menos asi del já sei. Eu acho ki N ta fala em termu di produsons, ken é ki ta sta la djuntu ku bo? Na produson di nhas musika? Ya. Nhas musika em prinsipiu, nhas letra N ta fazel mi so. N ta e konpozita-l tanbe mi so i N ta ba grava na gravason go ki asi produtor rapaz ta kumesa talvez ta da-m algun toki si mora mi nhas múzikas antis N ta gravaba ku Silvio Brito na Somada dipôs gosi N fika N ta grava la praia la na Lilmar nton i kel nomi kel nha álbum ki ten sai li propi tudu gravason é la Lilmar tudu. Ah, bu novu álbum né? Un álbum ki ta ben ser un omenajen a mulher. Fala un poku des álbum. Ya, normalmenti a fala di kel álbum li é un kuza ki ben da nómi di kel múzika li, Amor Más Grandi, pamodi amor más grandi é un kuza ki ki N pode fla-u kuazi ta rivela, el ta rivela mudjer, el ta rivela mudjer na tudu, pamodi mudjer é un di kes ki É más grandi, sima fla na kel múzika Mudjer Kabuverdianu, mudjer é más grandi di natureza, pamodi é sô el ki ta konsigi da lus, el ki ta faze tudu pa nos. Mudjer ta konsigi ser tudu pa nos omésmu ténpu. Até pur isu ya ki nómi di nha álbun é Amor Más Grandi, undi ki sta dimonstra tudu ruspetu i valor ki mudjer ten na natureza. I bu ta ben ten un tema la ki bu ta retrata bo ki é mai, bo ki é pai. Kuzê ku ta pensa ora ku ta faze kel tema li? Kuzê ku ta oia nos sosiedadi? Bu ta atxa ma nos sosiedadi ten txeu falta di pai? Un família é senpri mai ki sta la frenti txeu bês? Ya, kel-la N ta oia sin, kel-la N ta oia. Pur isu própi ki N faze kel múzika li. N faze kel múzika li si pamodi kel-li mésmu é un rialidadi, un rialidadi más pur parti, más pa Kabu Verdi mésmu, más pa Kabu Verdi pamodi bo sabe na Kabu Verdi maioria Maioria di mudjer ta kria fidju sen pai kes sena la. N pode fla kuazi kuazi 90 pur sentu e orfu di pai vivu atoi. Tipu omi sta ten fidju ta larga mudjer ku oi mudjer ki ta ba ki ba kuida pa luta pa fazi u ki debe ser fetu pa garanti kel ben estar di fidju kes sena la. I nton alvês sénpri alvês fidju ta kria ku un bon obijetivu alvês ta da un algen fixi na vida nton dipôs ki pai ta ben kumesa go ta ben prokura-l kes séna la pamodi múzika mésmu asi ki ta fla tipu i bu dexa-m désdi pikinoti bu ka kuida di mi nton ti gósi ki N kria bu sta ben prokura-m ba ta dja. I bu ta bazia es létra na sosiedadi na bu ridor. Bu ta atxa ma nos meius ki bu ta vive ta inspira-u pa algu bon ô mau ô é meiu termu? Bu ta sta na meiu di tudu dos? Nah, mi ta sta na meiu di tudu dos, pamodi en prinsipiu asi, alvês bu ten na lokalidadi ku ta vive, alvês ten kuzas ki ta insentiva-u, ten kuzas ki ta kre tra-u kel mural si. Ma normalmenti mi N ka ta ba pa isu, mi N ta bai pa kel mural ki mi é mesmu, mesmu N ta bai pa mi mesmu, N ka ta bai pa mural nau, N ta bai pa kel ki mi é. I planu li, planu di fla-m 3 pontu puzitivu ku ta konsidera ma ten un personaji puzitivu di bo. Ya, 3 pontu puzitivu ki N ten aserka di mi, tipu, mi N ta faze nha senas pa pa nha mural, atoe. Tanbe mi é un joven ki N ka iguista, N ka iguista, pur izemplu, N ka, N ta faze nhas muzikas tanbe ten un parti, N ka ta djobe pa pa dinheru, pur izemplu, pa N ba un show. N ta valoriza sim, ma é ka tudu show ki N ta implika kel dinheru pa N bai kes sena la ku kel bazofaria kes sena la watu e. I tanbe N ten un ladu ki é puzitivu ki N ta xinti na mi pamodi N ka ta guarda dinheru sendu N meste faze un múzika ô N ka kes sena tu e. Mi é di kes tipu ki memu ki N tene 20 kontu li si N ta paga pa un múzika N ta fika memu Ta didika na N ta didika memu a sériu tu e. I múzika bu sta ta leba-l a sériu? Ya, N sta leba a sériu sim manu. Ta leba-l memu a sériu. I bu atxa ma nos sosiedadi, nos meiu, mundu artístiku oji, múzika sta ta ser valorizadu ou ainda ten algu a muda pa kuzas midjor li na Kabu Verdi? Ya, li na Kabu Verdi ten memu, memu mesti muda. I múzika li na Kabu Verdi memu ka sta ton valorizadu sima debe ser, ba tu Ka sta pamodi Em forma di kel N ta fla-u, tipu, artistas ki ta sa, ki ta ben di Europa, so basta bu sai di Kabu Verdi, nton bu ta ser odjadu ku un otu vizon. Mesmu dja tudu sosiedadi, ka ta inporta letra, ka ta inporta melodias, ka ta inporta ritmu ki bo bu ten, ba ta oi. I kila ki mesti muda, pamodi alves dentu CV li, Bons artistas ku bon letra, bon múzika. Bu ka ta odjadu sima un artista ki sta na Europa memu ki ka tene nun kualidadi nun nada, bu ta intende? Yeah. I kuzê ki bu sta ta trabadja, kuzê ki bu sta ta faze pa bu álbum ben ser diferenti, pa pesoas obi i fika la pa senpri? Kuzê ki bu sta ta trabadja pa kel-la? Bu sta ta trabadja na marketing, na imajen? Bu sta, modi ki sta ta ser produson i projeson di es novu álbum li? Ya, mi N sa trabadja, N sa trabadja mesmu na na marketing, ya. Sa trabadja na marketing fokadu ku kel mural la. Tanbe N tene N tene un un mural ku un gentis, es un asosiason tanbe na Fransa, un asosiason di mudjeris kabuverdianus na Fransa. Ya, es tene kel bon mural tanbe des ois es ta leba-m xou la na Fransa, te es fala ku mi aserka di konviti, kes sena la. Nton N tene mural N es sta ku mi mesmu son sin ki lansa nha album pa N bai sinta. E e falando na bu carreira ou percurso musical, ki tema quando bu fazi kel musica sai ki teve impacto enorme ki pessoas recebel ki bu ka ta speraba? Normalmenti musica ki ki tive mas impacto ki pon konxedu mas txeu li é kel musica Dor di Mai, un musica ki N fazel tudu normal N ka ta speraba mesmu ma Ma múzika ta gostadu txeu i ta tive txeu inpaktu di públiku kes sena la. Poi un múzika ki bai mésmu asileradu, un múzika ki toka na tilivizons, e toka na na TCV, toka na Record, un múzikas ki toka sen mésmu N leba-l nun lugar. Sénpri N resebe txeu elojius, txeu mensajens di algen, di públikus. Dja N xinti más mural, más motivason di trabadja un kuza más forti, kada bês más pa riba, kila, klaru. I ali bu álbum ta sai. Dja bu tra alguns faixa em vídeo. Yeah, yeah, yeah. Próximo qual é que ta ser? Yeah, próximo música que ta ser é aquele Boca Mãe Boca Pai. Yeah. É um de kes. É um de kes que ta fazer parte de álbum. É ta fazer parte de álbum. Álbum também tem quantas faixas? É, tem 10 faixas. 10 faixas. E quando que ta vem ser finalizado mesmo? Que já tem data ou ainda não? Não, ainda data nunca tinha, data ainda nunca tinha. Mas aquele música Boca Mãe Boca Pai ele ta ser de. Ele ta ser um de kes sétimo. Sétimu faixa di álbum El ta sai dipôs dja ta ben sai más. E é sénpri na mésmu jéneru muzikal? Ah, no, kel é kel é un kuza más más diferenti gó. É é mésmu R&B má é ten un batimentu más más diferenti, má un kuza más vibranti si odja. E R&B ten un kuza más vibranti, má létra é é R&B. E undi ki bu ta krê odja abo komu artista di li 5 anu? Ya, normalmenti ami di li 5 anu N ta kre ser kel kel un grandi artista kabuverdianu mesmu, un artista mesmu ka so un artista di di nomi no, ka so nomi, pamodi kel putensia mesmu, kel putensia undi ki ki Kabu Verdi en jeral mesmu tudu kes instituison mesmu ta odja-m komu un ku un vizon diferenti, odja-m komu un artista mesmu di di CV, ya. Kre ser iternu. Ya, é kel asin. Ka kuzas di momentu no. Izatamenti. Kre ser un. I kuzê ki ki enerjia ki bu ta pasa pa bu tema ki ki bu ta atxa ma ta leba-u pa kel patamar ki bu sta ta dizeja? Ya, enerjia ki N ta xinti mésmu ma ta leba-m pa kes séna la é pamodi sénpri mi N ta kanta fatus real, é kuzas ki ta toka kualker korason, ba ta Pur isu sénpri algen ta gosta. I na nha múzika sénpri N tive bons trabadju i nunka, kuazi nunka tive krítikas asi ki N ta xinti un bokadinhu fatela na nha múzika. Nha múzika e ta fala di fatus real ki tudu algen, tudu algen ta da so ben a múzika, kes séna la. Alvês pode da algun opinion asi, na li sin su fazeba un imajen, mas na imajen su fazeba kel-li ô kel-li, ta fikaba más fixi di akordu ku kel ku kanta ô kes séna la. Kela ainda é so críticas e criativa tu Claro, dja ki ta motivam quanto mais pa usa mais. E falando na imagem quem ki ta trabadjau bus videoclip? Ya, normalmente nhas videoclip dja N fazi videoclip ku ku 3, 4 algen ya. N fazi videoclip, primeru videoclip N fazi ku Bruno Landim. Sugundu vídiu N faze ku Bruno, Bruno y Tony Semedo, es é di Praia. Bruno Landim tanbe é un di kel jóven ki da-m primeru mural, el ki da-m tudu forsa tanbe na múzika, ya. Bom, primeru videoclip el ki faze-m, ya Bruno, ya, one love pa bo ki da-m kel mural si primu la na Ponta d'Agu, ya. Dipôs tanbe ten Tony Semedo, nha primu tanbe ki da-m un granda mural. Dja dipôs N ben trabadja y videoclip ku Dor di Mai, kel video Dor di Mai ben N produzil ku Jay, Jay di Bulanha. Tanbe N ta agradese tanbe One Love pa bo, nha primu tanbe. Y ku tempu N ben konxe Admilson, Admilson mundu sabi la na Somada la. Dipôs N ben faze kel amizadi, dipôs primeru video ki nu trabadja foi Princesa, foi kel videoclip Princesa, N ta sta suti. Já foi Princesa, depois no Mas fazer literatura, mas quem Já, não fazer literatura, já. Não fazer literatura, sim. Yeah. Depois não vem foca para aquela música e Mulher Cabo-Verdiana. E onde também que aquela música foi patrocinado para e Chavita RM Events. E também ainda agradeço para ele, então falo um obrigado mesmo de coração. Era aquele apoio também para aquela música lá por ser, por sair graças a ele. Yeah, e depois e produziram também para Admilson, produziram para Admilson e já gosto daquele novo música que também saiu ali também e produziram para Admilson também. Gravação tour é de Lilmar Estúdio na praia. Exatamente. Ah, tour é de Lilmar e produção de audiovisual é Admilson. E a última música que, que também saiu breve ali é Amor e Boca Mãe Boca Pai, produção também na Edmilson. Vírus está quase tá saindo, para nós ficar atento. Vamos só, gente só fica ali convite, nós fica atento à próxima música, faixa número 7 desse álbum. E, bom, e nós ali também dou notícia, ó, que isso aí para nós ficar pois lá outro. Esse né? Yeah, yeah. Tem alguma coisa que não devia perguntou, que o da Crefla que nunca tinha perguntou ali? Ah, não. Tipo, normalmente que a cena, show, mo que está certo, que a cena lá. Como é que show está de ser? Yeah. Tipo, yeah, também assim, eu não costumo assim, tem um cachê Como que show apropriado. está a ser? cena lá. Ah, yeah, show está a ser fixe. Está a ser fixe, yeah. Está Você tem uma boa aceitação das músicas? Yeah, tem uma boa aceitação assim, que ela terá graças a Deus, onde que vai sempre e não ser bem aceite. E depois também só te recebe teu convites e ainda agradeço para aquele amor, um tipo que nem um tipo assim, ainda fazia música por amor, não tá lança, ainda fazer bem feito, não tá lança e depois e nem que se tá, tipo, nunca se vai corre atrás assim de show, não se preocupa com fazer, bem feito para alguém olhar para chamar e também assim que até acontece. E se pessoa que está na casa, que está interessada sim, no com show, acontece. como é que está fazendo? Qual que é o contato? Yeah, esse pode contactar para esta pesquisa na Facebook Miguel Cimeiro, esta vai YouTube também, que Miguel Cimeiro, na página Miguel Cimeiro e Música. Também na página tem o contato também, se querem chamar, isso chama. Exatamente. Mais imediato. Vou que promotor de eventos leva esse jovem para o evento, para o festival, para a festa. Certamente ele vai contagiar pessoas que estão lá com sua voz, sua melodia, ou não? E aí, Este álbum está sair brevemente. Vou que é fã, fica ciente, ok? Yeah. Campeão. Yeah, mano. Yeah, obrigado, yeah.